para amar algo hay que conocerlo. Y en este espacio nuestros alumnos exploran, investigan, crean sus propias cabañas, aplican lo que aprenden en ciencia, en arte, lo aplican aquí en este espacio de una forma natural, al sol, y como conocen la naturaleza, la respetan más, la cuidan y la quieren. Bosque Encantado tiene muchos beneficios que podemos ver mucho más allá que lo que podríamos trabajar en el aula, porque a los niños les permite jugar, correr libremente, a nivel de autoestima, superan muchos obstáculos que superan ellos solos y no requieren tanto una atención de un adulto que les refuerce todo su actuación. Entonces nos encanta porque si hay un conflicto son capaces de superarlo muchas veces antes de llegar al adulto responsable. Si se caen, son capaces, o sea, trabajan mucho su resiliencia, son capaces de superar una gran cantidad de obstáculos antes de, o sea, ellos por sí mismos. También la autonomía, porque cocinan con el fango, cogen las cosas, o sea, no tienen esa necesidad de una continua aprobación. Estamos al aire libre y es como que desconectas un poco ya de las clases y todo, entonces pues te lo pasé muy bien. Y también tenemos un huerto que yo y muchas amigas más somos las responsables y hacemos muchas cosas, plantamos, indagamos qué plantas se plantan en cada estación del año y nos lo pasamos muy bien. Tener siempre un huerto y educar a los niños en el cultivo de las plantas y el cuidado de los árboles y sembrar y tener ilusión por ver cómo reaccionan las plantas en la tierra y cuidarlas y recoger sus frutos es ilusionante porque es un aspecto primario de la raza humana.